Hola amigos, vamos a hacer una fogata y el que no la sabe hacer, porque son, digo, vamos a hacer una, se necesita leña, yesca, si no saben que es yesca es hierba seca y también un lugar rocoso, más o menos así, sin yesca, así, yesca seca, aquí un lugar seco y en lugares como cemento o que sea plano no, porque explota la fogata. También vamos a dar piedra. Los materiales van a ser leña, piedras, yesca que es hierba seca y un cerillo. Y listo. Tráeme más leña. Sí, ¿Qué estamos haciendo? una fogata. Ok, no entiendo. Bueno, tenemos materiales, salís a la fogata. Y esto parece un... Es una fogata de corrida. Mira, Permiso. un manatí. Mira. Primero son Mira. dos piedras grandes o una que sea así. Yo como aquí al lado de una piedra. Y aquí yo puse estos dos lados para que no se esparciera el fuego. Primero abajo va la yesca, arriba la leña y un poco de yesca arriba. Ahorita vamos a prenderla con los cerillos. Si dicen que si lo prendemos con palos y maderas, pues vengan y háganlo ustedes. Bueno, ¿Esta es la fogata? Sí. Ah, yo pensé que iba a ser más grande. Oye, Julieta, y una piedra y voy a cayó. prender. Advertencia, no hagan eso en casa. Sí, también. Oh my god. Más yesca. Muy bien. Bueno, el oxígeno que es soplado. Es dióxido. De carbono. No mencionó que se va a espérate, así empieza. Oxígeno es lo que inhalas, dióxido de carbono es lo que exhalas. Química básica. Yo tengo una arma. Yo tengo arma. Mi arma. Yo sé que no. Ahí empezó a dar el fuego.
Se va moviendo la leña No me lo tires a mí. con la yesca. Ya se apagó. No, ahí está, adentro tiene fuego. Se echa la leña encima y más yesca. Para que vaya prendiendo, se vaya expandiendo. Por lo que ven, ahí está. Necesita un tiempo para expandirse el fuego. Ahorita ya prendiendo. Muy bien. Y ahí le va moviendo. Cuando ya esté lista, ya se va a dar un fuego más grande. Por el momento ahorita está dando este pequeño fuego. Esas fogatas sirven para cocinar, mayormente para eso. Y las piedras que están alrededor son para que el fuego no se expanda y el que está cocinando pues no se queme. Ya con- Ya. Ahí está. Porque ahorita no. Siempre que se prende la vuelves a apagar. No está apagado porque la yesca sigue con marcas de fuego. Y cuando le soplo, sigue prendiendo. Por eso siempre hay que echarle agua. Aunque parece que está apagada, hay que echarle agua. Mira, ahorita le pongo más de esto. Le soplo y se va a prender otra vez. Ahí. Así es limpiar. Terminamos con esta fogata. Como ven, hay que soplarle y echarle yesca y mover con leña bastantemente. Hasta un tal punto cuando ya el fuego ya esté prolongado. Porque es necesario, bueno, una persona sí se puede, pero dos personas si quieren cocinar, una para cocinar. Aquí es cuando se hace más el fuego y se tiene que ir controlando. Así, porque si no se puede volver a apagar. Tiene que mover. Echar más yesca. Y así se va a prender. Ya, nos vamos y aquí con la fogata prendida y a la vez apagada. Hasta luego. Voy a apagar. Se ve que está apagada, pero no. Con aire se prende una rafadita de aire. Y si no, se pone una tremenda refa. Aquí un montón de agua, se va a quemar todo. Y va. Escuchen el sonido. Pues muy bien. Apagadísimo. Igual se tiene que echar agua a las piedras. Para que, como ven, las piedras se calientan. Aquí, toca. Aquí abajo, acá abajo. Y cuando se termina la fogata en un lugar, intentar, no lo hagan con las manos como yo, si no se van a quemar. Deshacerlo y echarle más agua. Pero como ya no hay agua, ya. Pero ya está apagado. Y si la van a volver a hacer una fogata, no la hagan en ningún lugar, ya que no se va a prender por el agua. Y ya. Segundo tip.